Halo pemirsa Antoni Channel ID, kembali lagi di Antoni Channel ID. Tema kali ini membahas tentang bangsa Melayu ada di negara Malaysia, di mana bangsa Melayu di negara Malaysia sangat diistimewakan. Di sisi lain, bangsa seperti China ataupun India menjadi warga nomor 2, seperti Sabah dan Sarawak dianaktirikan. Namun, itu semuanya tidak membuat bangsa Melayu di negara Malaysia berpuas hati atas kebijakan kerajaan. Di video kali ini ada seorang warga Malaysia yang memprotes atas kebijakan kerajaan karena tempat mereka digusur dan dijadikan tempat komersial. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Assalamualaikum, salam Jumaat. Bila selepas solat subuh ni, saya terpanggil nak buat video ini sebab bila kita bermula daripada PRN negeri dan kita turun di kawasan-kawasan tempat orang Melayu, banyak kisah-kisah yang dapat kita rungkai dan kita ambil sebagai pedoman. Contohnya di sahabat-sahabat kita di Taman Sungai Sirih, ada 89 biji buah rumah yang akan diambil kerajaan, dan ada banyak deal ataupun tempoh proses itu yang sangat tidak adil bagi mereka. Dan saya lihat itu satu lagi penganiayaan kepada orang Melayu di sana. Semua orang Melayu situ, sebahagian kecil saja orang India, tetapi mereka adalah rakyat Malaysia. Dalam konteks pembangunan ini untuk diambil jajaran Israel. Dan kemarin bila saya melihat sendiri keadaan di kampung Sungai Rumput dan juga di Batu 12 Gombak, kampung Sungai Rumput Batu 12 Gombak, dan melihat sendiri proses pengusiran secara terancang oleh pihak-pihak berkuasa, saya rasa ini satu benda yang tak boleh kita hadam dalam konteks kita di masa ini. Walaupun itu tanah kerajaan, tanah hutan simpan, tapi prosesnya itu saya rasa sangat tidak adil, zalim, dan saya rasa itu bukan seperti yang kita impi-impikan sebagai sebuah negara madani, aman, sejahtera dan sebagainya. Sebagai orang Melayu, saya melihat sendiri mereka-mereka yang terhimpit dalam proses pembangunan dan pemodenan. Saya tak tahu adakah ini sebenarnya neraca yang kita gunakan untuk membangun sebuah negara maju, projek bilion-bilion, tetapi rakyat ditindas, rakyat diberikan kata dua, do or die. Semua orang Melayu tu, rumah mereka, contohnya Abang Salabudi semalam dengan Kak Norihan, mereka beli tanah tu, mereka beli daripada individu. Okey, geran belum ditukar bilik, tak apalah, itu satu part. Satu lagi, mereka dah buat rumah itu 200,000 lebih kosnya. Dan bila kerajaan interfere keras, otomatis yang sangat terhad, mereka terpaksa tak tahu sampai ke hal tuju. Saya tak tahu tempat ke mana maksudnya, menumpang di pasti sebagainya. Saya rasa itu satu perkara yang sangat pelik lah. Dan Kampung Sutrajaya sebagai contoh, hari ini Kampung Sutrajaya, dan mereka ni semua adalah orang Melayu semuanya. Saya nak tanya pada kawan-kawan kita daripada UMNO, adakah ini perjuangan zaman Syed Hamid Albar, Datuk Harun Idris? Ini cerita-cerita yang selalu diulang-ulang oleh abah saya tentang UMNO yang dahulu. UMNO yang betul-betul memperjuangkan hak Melayu, memperjuangkan orang Melayu turun ke Kuala Lumpur, duduk di bandar-bandar ini. Tapi nak dapatkan geran sekeping pun untuk mereka sangat sukar. Sahabat-sahabat UMNO yang saya hormati sekalian, pimpinan UMNO, ramai yang marah dengan Lim Kit Siang tentang isu Perdana Menteri bukan Muslim. Mereka dah ke arah itu. Mereka mahu membuka minda, menormalisasikan kehendak mereka. Nak tunggu sampai bila? Pilihan raya PBT, mereka sudah mengorak langkah, berbincang di pihak kementerian, menteri-menteri orang mereka. Dr. Zaliha tu is very weak person dalam konteks rundingan-rundingan ni. Dibuktikan dalam konteks GEG, orang undang-undang mereka masa-masa beliau di Menteri Kesihatan. Ini pula nak berlaku pilihan raya tempatan pula, beliau sebagai perunding antara perundingnya. Habislah. Maksud saya ni, rentetan daripada yang ni semua melibatkan orang Melayu. Dan bila melibatkan orang Cina, kepentingan parti-parti chauvinis ini,
kita ni sepatutnya kena bersatu. Sampai bila? Saya rasa ini satu perkara yang mesti kita berikan perhatian. Saya bimbang sudah terhantuk, bau terengadah, sudah terlewat, sudah tak mampu diterbalikkan lagi. Ketika itu kita akan jadi bangsa merempat di bumi sendiri. Sudah berlaku pun sekarang ni. Nak tunggu bila ni? Siapa-siapa yang nak tahu, yang pergi ke Kampung Sutrajaya, menunggu masa saja untuk jentolak JCB akan menerobos rumah mereka, mengambil hak mereka yang telah duduk sana sejak 69, 50 tahun menduduki tanpa geran. Kembalilah ke perjuangan asal. Oke teman-teman semuanya, sudah kita saksikan bersama-sama kesedihan warga Melayu curhat di media sosial tentang keadaan warga Melayu, bangsa Melayu yang digusur oleh pihak kerajaan karena tempat tinggalnya mau dijadikan tempat komersil, mungkin kasino, mungkin bisa jadi, karena Malaysia kan kasino itu legal, resmi, bisa jadi tempat perjudian. Ya, si warga Melayu ini protes gitu loh. Jadi kemana ini pemerintah daerah yang ada di tempat itu kan? Padahal pemimpin-pemimpinnya juga orang Melayu, juga orang Islam. Kok melihat orang Melayu, warga Melayu digusur kok diem-diem saja? Mungkin itu ya pertanyaan dari orang-orang Melayu yang ada di Malaysia. Jadi ini sepertinya tidak sesuai dengan undang-undang atau konstitusi. Kalau di Malaysia ini yang diistimewakan adalah bangsa Melayu. Sedangkan bangsa selain Melayu seperti China dan India hanya warga nomor 2. Dan kenapa kok bangsa Melayu masih digusur padahal sudah istimewa? Mungkin ini hanya sebagai simbol saja, namun prakteknya tidak ada. Dan banyak sekali kejadian yang seperti ini. Ini hanya untuk membodoh-bodohi masyarakat kaum Melayu, biar kaum Melayu itu harusnya mikir. Sultan-sultan, 9 sultan itu antek-antek penjajah. Di Malaysia ini politiknya politik pecah belah. Siapa yang kalah maka dia akan minggir, akan tergilas. Dan sekarang kejadiannya orang Melayu atau bangsa Melayu ini kalah secara ekonomi. Kalau kalah secara ekonomi artinya apa? Uang. Siapa yang banyak uangnya dia akan menang. Sekarang begitu. Dan nasibnya kurang lebih seperti kaum Melayu yang ada di Singapura, semakin lama semakin dipinggirkan. Karena di Indonesia itu tidak ada rasis seperti di Malaysia. Siapa yang menang dia yang akan menjadi yang terbaik dan akhirnya menggilas yang lemah. Tidak seperti itu, karena sistem Indonesia ini Bhinneka Tunggal Ika, berbeda namun tetap satu tujuan. Ini loh, dulu waktu di zaman penjajah, di zaman era perjuangan, waktu Indonesia berjuang melawan penjajahan, pasukan Inggris di Surabaya yang jumlah korban dari pihak Indonesia atau yang mati syahid itu jumlahnya ratusan ribu. Dan negara Malaysia itu kemana? Pada tidur. Makanya kalau ada orang berjuang itu jangan tidur, biar nggak jadi seperti ini. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman berkomentar juga. Kalau komentar apabila ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.